Hello, Tita Annie. Ah. Oh. Hello, Tito Coco. Hello, Tito Coco. Oh, kanta na ikaw. Lakas mo, lakas. Ay, kinamat at alok, iya at mangit. Sitaw ba at patame? Galing. Kutod, putola, upot, kabalasa. At atak, mayon pa, nabanas mustasa. Sibuyas, kamatis, paumalot. Sa paligid-paligid ay pusong nanga. Yay! Ako ay may lobo. Ay, May lobo, di ba sa langit? oh, dali, binibidyo ka, oh. Pumutok na pala. Mamaya na pakikita. Mamaya na! Kanta ka muna. Bahay mo, kahit alaman. Tingin ka dyan, tinitingnan ka dyan, oh. Kanta ka muna. Kanta ka muna. Dali, makikita mo, ikaw dyan, oh. Makikita ka dyan. Dali na na. Saan? Diyan, mamaya, Ah, kanta ka ah, muna. Ayun, papakita natin. Ayun, ayun. Kanta, dali, kanta, Dali na. kanta. Kanta, dali, Bahay kanta. ko mo, kahit Hindi siya nakikita, eh. Wala. ay, kinamas at alok, yes, manin. Sitaw ba at patale? Kutod, putola, upot, kabalasa. At saka nabanas mustasa. Sibuyas, kamatis, paumalot. Sa paligid-paligid ay punog ng linga. Yay! Ayun, okay. Mag-hi ka sa kanila, hi. Hi! Hi, maganda ba kang takot? Bye-bye! Kumusta po? Bye-bye na. Bye-bye.